Pacchimesu janapadesu ariyakhesu manussesu uppanno khattiyo jātiyā gotamo gottena sakyaputto sakyaputtarā pabbajito sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho nissaṃsayaṃ kho so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto kho pana tena bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno kho panassa bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,